Hopi biaha nos ta skirbi maneho pa diferente temátika kultural, pero nos tin ku hasi esaki basá riba data, basá riba informashon di esnan den e sektor. Ta importante pa tin un database pa asina nos sa kon nos ta yega na nan, kiko tur ta kai bou di kultura, anto kiko ta tur e sifranan i investigashonnan ku ta eifó pa asina nos por hasi, na ingles nos ta bisa evidence based policy. Ora nos papia di maneho kultural nos tin diferente temátika, anto kinan mi tin un visuele overzicht, manera nos ta bisa na hulandes. Kinan nos tin e UNESCO domeinennan, dus naturalmente riba frameworksnan di UNESCO global nos ta basa esaki. Esei ta e struktura tambe dje database. Tur loke ta e parti turkuas ta database, dus nos tin e disiplinanan kultural, aktornan den e sektor i tambe sifra i investigashon. Anto rònt di e database ta loke ta e proseso di maneho ku ta kuminsá ku un vishon i mishon, metanan, despues ta tuma medidanan i akshonnan, eskohensianan, ehekutá esaki i evaluá. Dus ta ful un proseso di maneho. Dia diestres di yüni nos ta bai tin un enkuentro pa asina nos konta eigenlijk pueblo henter, tur esnan den e sektor, kiko tur tin ta wòrdu hasí tur e añanan aki riba maneho kultural i tambe pa eigenlijk mustra boso den ki direkshon nos ta pensando pa bai pa binti 35 basá riba tur boso input di tur e añanan, eigenlijk di 2006 kaba te awo. Hopi data a wòrdu akumulá den tur e añanan, anto ta importante pa nos mustra boso tambe ku tur e datanan aki a wòrdu wardá tambe i awo ta bezig ta wòrdu strukturá pa asina nos por sigui pa yega na un vishon. Anto esei ta e idea di dia 13 ku nos ta trese tur hende huntu, anto mustra boso eigenlijk ki mishon, vishon i metanan nos tin stipulá i asina boso por bisa nos manera, hey, esei, esei mi ta haña hopi importante, pero esei no ègt, òf mi ta haña falta di e temátika aki. Mi ta invita pueblo henter, esnan den arte di tarima, herensia kultural, herensia natural, den design, creative industries, podcasts, you name it. Kultura ta algo sumamente amplio, nos ta bai tin diferente seshon, anto boso por kis na kua seshon boso ta interesá pa partisipá na dje, anto e ora ei nos ta warda boso pa any questions, any input ku boso por tin. Tin un registration form pa asina nos tambe tin un idea di kuantu hende mas o ménos lo bin, dus si boso por yena esaki lo ta super great. 13 di yüni ta bai tin tres seshon òf tres orario di seshon, dies or, un or i kuater or. I na kada orario ta bai tin dos seshon ku dos diferente temátika. Tur kos ta riba nos poster poní. E ta bai tuma lugá na JFK Educational Center den MFR unu i dos i tambe JFK Café, pero riba e fecha djis yega anto nos ta mustra boso unda bos tin ku bai. Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Djis pa Informá. Presentá pa Awe Meinta, e diferensia den notisia.